hariho umurundi yiyita imbwa, mbere iyo mbwa yarihaye n'ibara ngo iratukura. Yabaye acumva yuko hagira hategurwa amatora, mugo urumva ni imbwa nyene nta kundi. Umuntu arinza yiyita imbwa akiyiha n'ibara, abari imbwa nibaza hataho umukurikira. Niwe yaciye avuga ngo urumva wikiranga mwisi c'amatora ngo kigira gihinduke muragabe, ngo amatora yahora ba mu kwa gatanu ngo none duperereje ngo amatora ngo azoba mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri. Rero ntimwumva ko nkubo kwari kugira hahamura abantu. Iyumvire nk'umuntu nk'ivyo bijako nuko atawukurikira umuntu nk'uwo nyene, ntawo mukurikira. Umuntu arinza yiyita imbwa burya akaba karabaye. Ndabahaye mwirwe mwese nshuti banywanyi bacu, mwebwe mubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza kuri iyi mbonesha kure. Turi ku igenekerezo rya 23 ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2026. Sangwa kaze muri aya makuru yacu. Ibintu vyayangaye mu gihugu cy'u Burundi. Amatora yamose mu gihugu cy'u Burundi. General Evariste Ndayishimiye yatanguye guterana amajambo akomeye cyane n'abakoresha imbuga ngurukana bumenyi. General Evariste Ndayishimiye yatanguye kuvuga aya muhe. Ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya 22, General Evariste Ndayishimiye yatangaje amagambo akomeye cyane nk'uko mumaze kumwiyumvira. Yarateranye amajambo n'umuntu yiyita imbwa itukura ku rubuga rwa X. Uyu muntu wiyita imbwa itukura ku rubuga rwa X rwahoze ari Twitter yatangaje ko mu mpera z'iki cyumweru umugambwe wa CNDD-FDD urimo gutegura ikoraniro kaminuza rigomba kwemeza ko General Evariste Ndayishimiye azaserukira umugambwe wa CNDD-FDD mu matora y'umukuru w'igihugu azaba mu mwaka w'ibihumbi 2027. Nyuma yaho imbwa itukura ku rubuga rwa X imaze gutangaza aya majambo, bigaragara yuko Ndayishimiye byamukorogoshoye mu mutwe, maze nawe ahitamo gusubizanya n'iyi mbwa itukura. Yamwibasiye maze amwita ko ari imbwa rwose, ndetse ngo nta n'ikintu kizima iyi mbwa itukura yatangaza. Nimubanze mwumve neza uko Ndayishimiye yamusubije ubwo yararimo avugira mu ruhame. Hariho umurundi yiyita imbwa, mbere iyo mbwa yarihaye n'ibara ngo iratukura. Yabaye acumva yuko hagira hategurwa amatora, mugo urumva ni imbwa nyene nta kundi. Umuntu arinza yiyita imbwa akiyiha n'ibara, abari imbwa nibaza hataho umukurikira. Niwe yaciye avuga ngo urumva wikiranga mwisi c'amatora ngo kigira gihinduke muragabe, ngo amatora yahora ba mu kwa gatanu ngo none duperereje ngo amatora ngo azoba mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri. Rero ntimwumva ko nkubo kwari kugira hahamura abantu. Iyumvire nk'umuntu nk'ivyo bijako nuko atawukurikira umuntu nk'uwo nyene, ntawo mukurikira. Umuntu arinza yiyita imbwa burya akaba karabaye. Aya magambo ya Ndayishimiye arerekana neza ko rwose yasomye kandi agacengerwa n'ubutumwa imbwa itukura yari yanditse ku rubuga rwa X. Ni ibintu rero bigaragaza yuko imbwa itukura ifite amakuru akomeye kandi ko aya makuru General Ndayishimiye atayahakana. Ntabwo General Ndayishimiye yahakanye ko mu mpera z'iki cyumweru umugambwe wa CNDD-FDD uzakora ikoraniro rikomeye cyane. Biravugwa ko ku igenekerezo rya 26 CNDD-FDD ishobora kuzakora umuhango ukomeye cyane wo kwemeza General Evariste Ndayishimiye nk'umukandida uzaserukira CNDD-FDD mu matora y'umukuru w'igihugu. Ese n'ukubera iki General Ndayishimiye byo atabihakanye? Yahakanye ko amatora atazaba mu kwa mbere k'umwaka utaha w'ibihumbi 2027 kandi yari asanzwe aba mu kwa gatanu.
ariko noneho iyi ngingo y'uko mu mpera z'iki cyumweru General Neva ashobora kuzemezwa nk'uzaserukira CNDD FDD ntacyo yigeze ayivugaho, ntabwo yigeze abihakana nk'uko byari byatangajwe n'iyi mbwa itukura ku rubuga rwa X. Mu byitege rero mu mpera z'iki cyumweru umugambwe wa CNDD FDD uzatangaza ko General Neva ari we uzawuserukira mu matora y'umukuru w'igihugu. Kugeza ubu ngubu General Ndayishimiye biribonekeza ko ibintu byamukomeranye muri CNDD FDD. Hari bamwe mu bagumyabanga badashaka ko General Neva ari we yazaserukira uyu mugambwe wa CNDD FDD. Gusa amakuru dufite avuga yuko nyuma yaho General Neva afunguriye General Arengiyome Bunyoni, hari abandi bagumyabanga bari barigumuye ariko nabo bakaba bariyemeje gushyigikira General Neva nyuma yaho amaze gufungura General Bunyoni. Igikorwa cyo gufungura General Bunyoni cyarabaye igikorwa gikomeye cya politike ndetse no kunywanisha abagumyabanga ba CNDD FDD bari baramaze gucikamo imigwi ibiri. Ibingibi rero byarahaye amahirwe akomeye cyane General Neva kuko yamaze kwigarurira imitima y'abari bashyigikiye General Bunyoni inyuma yaho afashe ingingo ikomeye cyane yo kumuvana mu ibohero rya Gitega. Ubu ngubu General Bunyoni ari mu rugo rwiwe ndetse amakuru akavuga yuko abategetsi bakomeye bo muri Tanzania bagiriye inama General Evariste Ndayishimiye ko niba ashaka ko CNDD FDD izamutanga nk'umukandida mu matora yo mu 2027 agomba gukora igikorwa gikomeye cyo kunywanisha abagumyabanga maze agafungura General Bunyoni. Niko byagenze rwose. General Bunyoni yarafunguwe ndetse amakuru akavuga yuko iringiri ari iturufu rikomeye cyane General Ndayishimiye arimo gukoresha kugira ngo yigarurire imitima y'abagumyabanga bakomeye muri CNDD FDD bari basanzwe bayoboka General Bunyoni. Muri aya matora agiye kuba mu mwaka utaha w'2027 biribonekeza ko General Evariste Ndayishimiye atorohewe. Yatanguye guterana amajambo akomeye cyane n'abantu batazwi. Abantu rwose batazwi bakorera ku mbuga ngurukanabumenyi nibo yatanguye guterana amajambo nabo. Benshi banebaguye cyane General Neva nyuma yuko ateranye amajambo n'umuntu wiyita imbwa itukura ukorera ku rubuga rwa X. Uwitwa Pacifique Ninahazwe ni impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu. Yarahunze igihugu cy'u Burundi. Nawe rwose yanebaguye General Evariste Ndayishimiye avuga yuko umukuru w'igihugu atagomba gusubizanya n'abantu bose batazwi, ngo nukubazamurira ijambo ndetse no guha agaciro iby'abo bantu baba batangaje. General Evariste Ndayishimiye rero yaraye yishuranye n'imbwa itukura ku rubuga rwa X, aho yariko atanguza ibijanye no gutegura amatora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka w'2027. Perezida Ndayishimiye yaravuze ku nyandiko ziherutse gukorwa n'urubuga imbwa itukura rukorera kuri X yahoze ari Twitter. Imbwa itukura yanditse ku wa gatandatu uheze ivuga ko CNDD FDD itegekanya ikoraniro rikomeye cyane, ikoraniro kaminuza rizaba ku igenekerezo rya 26 ukwezi kwa kane. Iri koraniro rero ngo ryoba rigamije gutora Evariste Ndayishimiye nk'umukandida wayo mu matora y'umukuru w'igihugu. Imbwa itukura yanditse ko hoba hariho intumbero yo gushira ayo matora mu kwezi kwa mbere canke ukwezi kwa kabiri ku mwaka w'2027. Mu nyishu yiwe General Evariste Ndayishimiye yumvikanye afite ishavu.
Evariste Ndayishimiye yavuze ko umuntu arinze yiyita imbwa aba ari imbwa nyene. General Ndayishimiye yavuze ko iyi mbwa itukura yo kuri X n'ubundi ngo biragaragara rwose ko ari imbwa y'imwerume, ngo ni imbwa rubebe, ngo nayo rwose yiyise imbwa, ngo yibaza ko atanumwe ayikurikira. Aya ni amajambo ya General Ndayishimiye. Nyamara General Neva yarihenze cyane. Nyuma yaho General Neva atangaje ibyavuzwe n'iyi mbwa itukura, abantu benshi cyane barimo gukurikirana uru rubuga rwa X. Abantu benshi cyane bariko baribaza ko iyi mbwa itukura ifite amakuru akomeye, ndetse iriko iraronka abakunzi benshi cyane ku rubuga rwa X rwahoze ari Twitter. Ndayishimiye rero yagiriza iyi mbwa itukura ko ishaka guhungabanya umutekano mu Burundi ndetse no guhahamura abantu. Ntacyo yavuze ku bijanye n'uko umugambwe wa CNDD-FDD muri iki cyumweru tugiye gusoza waba uriko urategura ikoraniro kaminuza rigamije gutora Ndayishimiye nk'umukandida uzaserukira CNDD-FDD mu matora yo mu 2027. Imbwa itukura rero nayo ntabwo yatevye, yahise yishura General Neva. Nyuma y'uko General Ndayishimiye atangaje aya majambo ku mbwa itukura, imbwa itukura nayo yahise igaruka ku rubuga rwa X. Nk'uko mubyibonera kuri iyi posti, yahise atangaza amajambo agira ati: Ndayishimye votre nyinicubahiro ko mwafashe umwanya mukamvuga. Yagize ati ndabashimiye rwose ko mwafashe umwanya mukamvuga. Gusa ndakwibutsa ivyo mvuga uba wabivuze twicaranye, nayo matariki uyahinduye kuko ndabivuze. Mbega amatariki navuze ya kongere yo kukongerera manda yo ko utagize ico uyavuga ko, n'uyo mugambi wo kwigumiza ku butegetsi nawo nzowuvuga. Komera. Aya rero ni amajambo imbwa itukura yahise itangaza, igaragaza neza ko General Ndayishimiye biriya byose yabitangaje yicaranye n'iyi mbwa itukura. Benshi rero batangiye kwibaza iyi mbwa itukura, bibaza uwo ari we, bakibaza ko yoba ari umwe mu bategetsi bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, ndetse ko yaba ari umwe mu ntwazangabo zikomeye ziri hafi cyane ya General Ndayishimiye. Kuko mu magambo yanditse yavuze ko ibyo Ndayishimiye avuga byose ndetse n'ariya matariki ngo yagiye abivuga bicaranye. Bisiguye yuko iyi mbwa itukura yaba ari umuntu wa hafi cyane wa General Evariste Ndayishimiye. Umukuru w'igihugu rero ntagwana n'ubusa. Ibi ni ibyatangajwe na Pacifique Nininahazwe. Pacifique Nininahazwe yagize ati: Perezida Ndayishimiye yaraye ashize uru rubuga ku rundi rwego, yaraye rwose aruzamuriye izina, yaraye atumye abarundi bose bamenya ko urubuga imbwa itukura rufite amakuru akomeye y'indani mu butegetsi bwa CNDD-FDD. Mu bisanzwe umukuru w'igihugu ntiyishurana n'ibitagira agaciro, wenyene abahejeje kubiduza. Urubuga imbwa itukura ruvuga ko ari urw'umunywanyi yinjiye CNDD-FDD kuva mu mwaka w'1996, intagoheka kuva mu mwaka w'1996. Rukunze gushira habona amabanga akomeye cyane yo ku rugamba rwa CNDD-FDD be n'ibinyegejwe mu butegetsi bwa General Ndayishimiye. Perezida Ndayishimiye yavuze ko nyene urubuga imbwa itukura ari urubuga rudakwiye gukurikirwa n'abenegihugu. Uru rubuga imbwa itukura yarwise ko ari urubuga rw'imbwa. None umukuru w'igihugu arishurana n'imbwa koko? Namwe nimumbwize ukuri, ni gute General Evariste Ndayishimiye aterana amajambo n'imbwa? Umukuru w'igihugu usubizanya n'imbwa?
niba nawe yivugira ko nyir'uru rubuga imbwa itukura ari imbwa, ni gute General Neva yemera gusubizanya n'imbwa? Ibi navyo rwose biracisha bugufi urwego rwa General Ndayishimiye. Birerekana ko General Neva ataramenya icyubahiro cyiwe nk'umukuru w'igihugu. Birerekana ko General Neva ari ku rwego ruciriritse rwo gusubizanya n'imbwa. Ndayishimiye avuga ko yibaza ko atawokurikira uru rubuga, ariko nyine ubwiwe yamaze kwerekana ko yarukurikiranye. Haravuga ko nta murundi ukurikirana urubuga rw'imbwa itukura, kandi we nyine umukuru w'igihugu yararukurikiranye kandi akanasoma iby'imbwa itukura itangaza bikamukorogoshora mu mutwe maze akajya gusubizanya n'imbwa itukura. Ibi rero ni ukuzamura izina rya ruriya rubuga imbwa itukura, ndetse abarundi benshi cyane bamaze kwibonera ko iyi mbwa itukura ifite amakuru akomeye cyane yo mu butegetsi bwa CNDD FDD. None nawe General Evariste Ndayishimiye ariko arikuraho icyubahiro rwose. General Ndayishimiye ni gute yamenye ibyatangarijwe ku rubuga imbwa itukura niba koko atarukurikirana? General Neva akurikirana urubuga imbwa itukura, kandi amakuru yose anyura kuri ruriya rubuga bigaragara yuko akorogoshora General Neva. Wenyene General Ndayishimiye yaraye agaragaje ko uru rubuga ari urubuga rwo kwizigirwa, kandi ko ari urubuga abarundi bose bagomba gukurikirana. General Neva kuba yagize icyo atangaza kuri runo rubuga imbwa itukura byatumye abanywanyi benshi cyane ba CNDD FDD bakurikirana uru rubuga. Mu ntango runo rubuga hari abarwise urubuga rwa General Bertin Gahungu. Igihe rero General Bertin Gahungu apfunzwe baratangaye kubera ko uru rubuga rwagumye rukora. Hari abarwitiriye abandi ba generali bakomeye. Hari amakuru avuga yuko uru rubuga rwaba rwegereye cyane General Arengiyome Bunyoni. Hari n'abavuga ko uru rubuga rwaba rwegereye cyane General Gervas Ndirakobuca, umukuru w'inama nkenguzamateka mu gihugu cy'u Burundi. Hari n'abarwitirira abandi ba generali bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Aya majambo Perezida Ndayishimiye yarayatangaje araza gukoreshwa nk'ikintu gikomeye cyane kereka abarundi ko imbuga ngurukana bumenyi zikomeye. Hariho umurundi yiyita imbwa, mbere iyo mbwa yarihaye n'ibara ngo iratukura. Yabaye acumva yuko hagira hategurwa amatora, mugorumva n'imbwa nyene nta kundi. Umuntu arinza yiyita imbwa akiha n'ibara abari imbwa nibaza hataho mukurikira. Niwe yaciye avuga ngo urumva wikiranga mu isi c'amatora ngo kigira gihinduke muragabe, ngo amatora yahora ba mu kwa gatanu ngo none duperereje ngo amatora ngo azoba mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri. None mwumva ko nkubo kwari kugira hahamura abantu. Iyumvire nk'umuntu nk'ivyo bijako nuko atawukurikira umuntu nk'uwo nyene, ntawo mukurikira. Umuntu arinza yitimbwa burya akaba karabaye.